Der Weltraum. Unendliche Weiten. Wir befinden uns in einer fernen Zukunft. Dies sind die Abenteuer des neuen Raumschiffs Dawn, das viele Lichtjahre von zu Hause entfernt ist, um fremde Welten zu entdecken, unbekannte Lebensformen und neue Zivilisationen. Die Dawn dringt dabei in Galaxien vor, die noch nie ein Jem'Hadar zuvor gesehen hat. There is much to be done. Es gibt noch viel zu tun. Und da startet dann quasi die nächste Quest zum Wiederholen, verdammt. Founder Odo has something of interest in the Masan system. Something the other founders want no one to know about. Even one of their own. It is unsettling. The founder and I will travel to the Masan system on your vessel. The Cardassians and Starfleet are sending ships to assist us as well. Be advised, after Karima, relations with these allies are somewhat strained. If things become volatile, friends could quickly become foes on this mission. Victory is life. Jawohl. Reisen Sie zur uralten Dominion-Station im Masan-System des Gamma-Quadranten. Machen wir. Wir bekommen Erfahrung, das und noch irgendeine extra Belohnung. Akzeptieren. Remember, victory is life. Natürlich, denke ich immer dran. So, und das ist dann auch die nächste Aufgabe, aber das wird mit einem kleinen Cut geschehen, denn jetzt gucke ich erstmal, was so ist. Ob vielleicht irgendwas zum Ausrüsten ist, ob ich irgendwas aus meinem Inventar weglösche und so weiter und so fort. Und dann sehen wir uns mit einem Mini-Cut direkt wieder und dann begeben wir uns auf die Reise in das Masan-System. Also bis gleich. Und schon habe ich alles soweit ich wollte, konnte aussortiert und wir können uns auf den Weg begeben und zwar zum Wiederholen, verdammt, Reisen. Wir nutzen natürlich den Transwarp. Und schon bin ich da. So schnell kann es gehen. Beginnen zum Wiederholen, verdammt. Only a few founders know about this station here. It's very old and very well concealed. From what I can tell, the Dominions studied alien life here, including the Herc. We may be able to recover useful tactical data on them from the station's computers. Und was ist mit den Dominion-Schiffen, die die Station bewachen? They shouldn't be a problem. Take us into comms range and open a hailing frequency. I'll deal with whoever's in charge on those ships. Wie Sie wünschen, Gründer. So far so good. They're not targeting us. Das ist tatsächlich ein guter Anfang. Wir begeben uns mal in Richtung der Guten. Mal sehen, ob sie wirklich nicht angreifen oder... You do not have authorization to enter this system first. This is unacceptable. You've shown a singular talent for annihilating the Herc. I suggest you return to that before my patience with your disobedience expires. Gründer Odo möchte sprechen. There's no need for this posturing, Founder. We're here on official business under my authority. Odo, it seems to be a day for defiance and bad habits. You do not have the authority to grant access to this system. It is restricted to all but those of the highest level, a level you do not possess. Now then, I suggest you leave immediately. Die Androhung von Gewalt gegen ein anderes Schiff des Dominions? Fire to disable. Odo must not be armed. Ja, Attacke! Dominion forces, this is Counselor Garrick aboard the Teil. Cease hostilities. Consider that your first and only warning.
We must protect the Founder. All ships, disengage! Okay, das ist gut. Impressive. An ancient research facility, and with a very important guardian as well. It appears coming in under cloak was a sound tactical decision, though we were expecting to catch Annie Herc off guard, not the leader of the Dominion. Der Zeitpunkt ihrer Ankunft ist akzeptabel. High praise indeed. This station must be of significant value to your rulers. The Founder was willing to fire on one of her own to protect the secrets. I'm looking forward to discovering what's inside. Sind die da gerade im Hintergrund explodiert? Since when does the Founder stand guard duty, Odo? She doesn't. Let's find out what she's hiding. We don't have a lot of time. We may have held off the Founder for now, but she'll be back, and she'll bring friends. Let's get down there and find what we came here for, before every Jem'Hadar in the Quadrant shows up. I couldn't agree more, Captain. Why don't you and the Ambassador join the away team while I remain on guard with my fleet? Ich dachte, Sie wollten ein paar Geheimnisse herausfinden, Garak. On any other day, I'd be the first to beam down. However, after the Karema incident, I believe both the captain and the ambassador need to discover the truth of this station together. Call it a trust-building exercise. Wenn Sie das sagen. Irgendeiner ist Captain Kira makes gerade a good explodiert. point. Let's get this over with before it gets even more complicated than it already is. Ja klar, lasst uns herunterbringen. So, ich auch mit neuer Waffe und Ausrüstung. Die muss ich dann, glaube ich, vor Ort erstmal schnell einstellen, wenn ich die Zeit habe. Looks like the station's running on auxiliary power. We've got life support, basic lighting, not much else. If we're gonna get anything useful out of this relic, we'll need to get the main power back online. Einverstanden. Stay vigilant. We have no idea what to expect here. Okay, dann kann ich mir kurz mal Waffe wechseln. Sehr gut. Unser Freund hier ist ganz cool, aber das ist cooler. Noch irgendwas, was ich hier irgendwie spontan fix einstellen kann? Ich glaube nicht. Okay. Hier noch was Neues? Nee. Zumindest auch nichts, was ich einstellen kann, aber es ist auch nicht schlimm. Okay. Okay. Kurzer Rundumblick. Da geht's lang. Was wird uns wohl erwarten? Es ist still hier. Zu still. Ja, ich drücke hier mal auf den Knopf. Well done. Main power is back online. We'll be able to access other systems, including the data core. Let's find an access console and see what's in there. Hopefully the data files aren't corrupted beyond repair. Ja, hoffen wir das. Alles andere wäre sonst doof. Okay. So richtig traue ich dem Ganzen hier nicht so richtig. Die sind verschlossen. Sieht ein bisschen aus wie Zellen. Da darf ich rein und da soll ich auch rein, ne? Da kann ich auch rein. Hallo? Es ist schlau, in so eine Räume schon mal umzugucken. Ich glaube, ich muss sowieso in die Räume dann bestimmt rein. Storytechnisch. Davon würde ich zumindest ausgehen. Da ist zu, dann dürfte da wieder offen sein. Genau. Ja, dann
Wir folgen geschichtsträchtig dem Ganzen. Es scheint ja auch bisher sehr verlassen zu sein. Datenserver aktivieren. This terminal is in poor shape. None of the files are accessible. Considering their age, I'm not terribly surprised. The founders wouldn't keep a place like this hidden to protect dust and broken files. Let's check all the data terminals and consoles in the area. That one over there looks reasonably intact. Sehen wir uns das mal an. Okay, erstmal. Na. Wow. Funktioniert sehr gut. Okay, wir haben eine ganze Menge Datenterminals. Na, lesen wir mal dieses Logbuch. Research Report 4121.63, Dominion Reckoning. My fellow founders, the Masan Research Station is fully operational. As we continue to add worlds to our sphere of influence, our studies of xenobiology become more important. We must know all we can of both friend and foe. We need every advantage we can find if we are to achieve true dominion. Our premier project is underway. You'll recall the recently discovered race of tree dwellers, hunted as we once were. Genetic engineering of these solids has produced considerable results. Their intelligence has increased by a factor of 3 so far. We predict this species will be the first of many loyal servitors and vassals. Okay, wir entdecken eine Baumbewohnerspezies. Genetische Arbeit hat sie intelligenter gemacht und der erste Gedanke ist, ja, sie sind loyale Diener und Vasallen, wenn wir sie ein bisschen versklaven. Dazu sage ich ja selber, was da steht. Interessant. She's talking about the Vorta. The date she gave was nearly 2,000 years ago, not long after the Dominion was founded. This facility's older than we thought. Much older. In der Tat. Mit sehr alten, versklaverischen Ansichten. Machen wir Platz hier. Haben noch ein Logbuch. Research Report 4653.15, Dominion Reckoning. Our scouts have discovered an interesting species of solids at the edge of the Dominion. They are a species of sentient insectoids that live primarily underground. We may not have detected them were it not for a thorough geological scan. Initial studies have revealed that these solids are based on germanium. I've attached bioscan data we collected on them for your review. I've dispatched a research unit to study these burrows further. They may be just what we need for the military initiative. Okay, wieder natürlich sehr löblich, dass natürlich dann auch die Wühler direkt, lasst uns sie versklaven und statt selber in den Krieg zu ziehen, für uns in den Krieg schicken. Faszinierend. Burrowing sentient insectoids. Germanium-based. She must be talking about the Herc. Judging by the date, the founders made first contact with the Herc nearly 2,000 years ago. Ja, mal sehen, ob wir noch mehr Daten finden können, die aussagen, dass ihr alles versklavt, was euch über den Weg läuft. Nun gut, und dafür sind wahrscheinlich die anderen Räume hier da. Das sieht zumindest sehr danach aus. Hier gibt's nichts. Da ist was. Research Report, Dominion Date 7021.27. More data has arrived on the cadre species 484 designation, burrows. Their world's unusual orbital path has taken it out of the habitable zone. As a result, the burrows have retreated underground and entered a state of hibernation. While dormant, a smaller servitor race tends to the burrows. They also maintain their shared habitat and technology. I've instructed the field team to take advantage of their dormancy period.
and they are now conducting aggressive studies of these intriguing solids. My team initiated first contact protocols with the borrowers prior to their mass dormancy. They found them to be friendly and intelligent, if not willful. We've identified a common element in their food supply. Manipulation of this element may prove useful in subjugating them. Natürlich, unterwerfen. Was sonst? Intelligent? Freundlich? Ja, bis man versucht hat, sie zu unterwerfen. Dann wurden sie vielleicht so ein bisschen, aufmüpfig. Unbelievable. It sounds like the founders made first contact with the Herc in order to find a way to conquer them. It's like Quark says, the bigger the smile, the sharper the knife. Genau so ist es. Sehen wir mal weiter. Oh, kurzer Leck. Ja, da oben ist eine Konsole. Research Report 7903.01, Dominion Reckoning. Cadre Species 468, designation Jem'Hadar, is a massive success. They will be the strong arm of our Dominion, guided by our cunning, brilliant Vorta. The toil of these vassals will allow us to spend more time in the link with those we hold most dear. Sie klingt so stolz. Das ist wahrscheinlich so alt, da haben die halt wirklich echt noch alles versklavt und unter die Fuchtel genommen und fanden das auch noch toll. Naja, wie in der Realität im Grunde genommen auch. Heutzutage würde man das ein bisschen stark anzweifeln, aber früher war Sklaverei auch normaler Standard. Und man war stolz darauf, Sklaven zu haben, um, ja, als quasi, so wie so ein Markenzeichen. Ja, ich habe 500 Sklaven, die arbeiten alle für mich. Ich bin ein reicher Dude und so. Sie klingt so stolz. The birth of the Jem'Hadar, as seen through a founder's eyes. Interesting. No mention of the Herc, however. Their designation number was lower than ours. They were our predecessors. Perhaps something went wrong? Something that led the founders to reject and abandon them for a different species. Us. Lassen Sie es uns herausfinden. Okay, ein bisschen haben wir ja noch. 3 Stück, um genau zu sein. Dafür haben wir dann noch diesen Raum hier, genau. Hier ist auch alles still. Fangen wir einfach hier vorne an. Metama. Das ist jetzt ein bisschen Anstand, mein Freund. Komm runter da. Das heißt nicht, dass der nächste da hochspringt. Unglaublich. Research Report Dominion Date 8183.67. The burrowers have emerged once again, and in a hostile state. They have taken to the stars, moving from sector to sector, attacking anyone that crosses their path. Their goal is not one of conquest, but of consumption. They leave nothing but dead worlds in their wake. Sie haben sie genmanipuliert, dadurch ist ihre Robustheit und Intelligenz massiv fortgeschritten, also nach vorne geschossen. Und das wahrscheinlich auch über die Zeit immer weiter. Und das Einzige, was sie gelernt haben in dieser Zeit, in ihrer quasi Hauptentwicklungszeit, dass man sie unterwerfen will. Um sie in den Krieg zu schicken, also als Kanonenfutter in Dreck zu schmeißen. Wie überraschend, dass sie dann zu einer feindseligen Spezies werden, die einfach nur noch alles kaputt machen wollen, um zu verhindern, dass es irgendetwas gibt, was sie unterwerfen und kaputt machen will. Though we do not understand their newfound savagery, we have found a use for it. When the burrowers set their sights on a world, we offer the inhabitants a choice. Those that submit to our Dominion rule are defended by the Jem'Hadar. Those that don't serve as an object lesson to others. Wir haben diese Taktik schon einmal gesehen. So, the founders have been using the Herc to manipulate others for some time now. Bend the knee to the Dominion, or we'll stand back and let them ravage your world. Only now something's different.
Something's changed. They can't keep the Herc in line with the Jem'Hadar anymore. And we're all paying the price. In der Tat, in der Tat. So, lass mich mal hier durch. Research Report 8532.38. Our scouts have returned from a wormhole expedition. The solid races on the other side are primitive and unremarkable, save for one. They are called Klingons, and show a singular talent for violence, one that rivals our own Jem'Hadar. Left unchecked, these savage creatures could become dangerous enemies. While the Klingons are too willful to subjugate, their genetic material could produce viable cohorts to the Jem'Hadar, or their replacements. We have begun development of a new cadre species, designation Fakiri, using demons from Klingon folklore for inspiration. As with Jem'Hadar, we have bound them to our service with the White. We will test them in combat on the Klingons themselves. Also wieder unterwerfen wir was, um den bösen Klingonen was entgegenzuwerfen. Ja, die Gründer waren schon tolle Dudes da. Charmant. Research Report Supplemental Entry 8671.71 Dominion Reckoning. Somehow the Fakari have broken the hold of the White and turned on their rightful masters. Most of our research team were killed. Intelligence reports suggest a union between the Fakari and a Klingon warlord known as Mullah. Perhaps this will lead to a state of mutually assured destruction on Kronos. One can only hope. Ja, die Gründer haben den Fakiri erschaffen. Ja, und auch dasselbe gemacht, unterworfen und sich damit neuen Feind geschaffen. So it would seem. Only they lost control of them, despite the use of Ketracel White. Based on what we know about Fakiri, it seems the price they paid for their freedom was insanity. They became the monsters they were based on. Leider für alle Beteiligten. Learning about these Fakiri has given me much to consider. They defied their gods and rejected the White. They were strong, but not strong enough. I can't help but wonder, could the Jem'Hadar succeed where the Fakiri failed? Do we have the strength of body and mind to stand apart from the gods? An interesting question for a later time. For now, there is only duty to the Founders. Sieg bedeutet Leben, ältester Erster. Und ich glaube schon, dass wir stark genug sind. Jeder ist stark genug, von Unterdrückung und all möglichen Mist loszukommen. So, das letzte. Research Report 9076.23. Final entry. I am weary. Soon I'll return to the Great Link, and I will be glad to be rid of this place. The borrowers have emerged again. We can barely control them this time. The Jem'Hadar were able to divert their onslaught at great cost. Rather than counterattack, they went through the wormhole to seek easier prey. Our agents in the other quadrants report that the burrow assault was a sweeping one, going as far as Kronos. Hopefully they'll devour every atom of that wretched planet. The burrowers will eventually return to dormancy. Strangely, it appears that some of their forces intend on remaining in the other quadrants. It seems they have a long-term goal. Galactic devastation. Sie haben die Herc in andere Quadranten geführt. Das ist schlecht, also auch noch für Verbreitung gesorgt. Yes, they knew the Herc problem was getting worse even then. Instead of preparing or seeking allies, they expanded the Dominion. And when the Herc re-emerged, they tried to deal with it on their own, and failed. Their arrogance may lead to the end of the Dominion. We need to get this data to the Alliance, all of it, even the damaged and corrupted files. There has to be information we can use in here. Einverstanden.
I'm Schauen wir picking mal up nach. something on my tricorder. There was a massive power spike on a lower deck, and now I'm reading a large number of systems cycling up. Something's happening down there.